Ku nemu ukai mudah bagi iya laban bisi maya iya labuh, bisi maya iya pedih ati laban ba YouTube tu aaa kadang kala kumin orang enda manah, kumin orang ngemediska ati iya. Tang ku nemu iya enda kala putus asa. Iya nemu mayuh orang nyukung iya ari orang ke ngutuk iya. Sepemanjai tujuh taun tu. Bisi maya iya labuh, bisi maya iya lemi. Tang aku madah ke iya, ti perlu besemangat laban dek kasihka peminat dek ke nyukung dek. Nya alai bisi maya iya enda besensera, bisi maya iya mayuh berunding ba bilik tu kediri. Aku nemu ukai nyamai. Tang kami sebilik sigi terus nyukung iya laban aku tu nemu tu adalah minat iya. Satu-satunya pengawa iya ke ulih meri semangat ngagai iya laban iya rindu ngetanka adat enggau main bansa kitai. Saritu RTC ulih channel RTC tu ulih bisi 100,000 subscriber ketegal bala peminat empu. Laban ketegal bala peminat empu ke minat ke main asal enggau adat kitai Iban empu tu. Ukai ketegal papa aku, ukai ketegal uhh bilik kami ke ngaga RTC tu tang ketegal sukung ari bala peminat. Nya alai terima kasih laban ari secara subscribe tu nuju 100,000 subscriber tu tu meh chara paling besai meri sukung ngagai kami sebilik awak ke nerus ke ngaga channel tu meri sukung ngagai papa aku ulih ngasilka ensera ti bekualiti ensera ti ulih nitihka ati bala kitai Iban magang laban ensera iya ukai ensera ti munyi ku orang sekeda Ensera tu idup. Ukai ensera ti mati. Ensera tu ulih diasaika kitai dalam ati diri kitai. Nya utai ke paling penting ba ensera tu. Hello semua, aku ini Melda. Nyadi kali tu dalam video tu aku ka meri terima kasih ngagai semua subscriber ke udah nyukung channel RTC ngelama tu. Ngarap ke kita terus nyukung channel RTC. Enggau tu aku ke udah tu ila aku deka ngaga nulung apai ku ngaga ensera ke lebih manah ambi kita semua ulih ninga iya ulih nyukung iya. Nya aja ari aku. Semanjai tujuh taun meh kite kala ngaga blog RTC Family nama harapan ni ngagai bala bukai ni nemu suatu hari di ka bensera ulih di bensera meh. Nemu. Uhh sama begulai kitai bala. Follower bala nama nya tadi subscriber aku ba channel YouTube aku ke sekali tu channel RTC Richard Tias Changgan tu. Nya alai uhh kemari aku bisi ngaga live uhh bantang uhh penghargaan aku ngagai bala kita ke udah subscribe nitih ke channel aku semanjai tujuh taun. Lalu diatu udah 100,000 lebih subscriber. Nya alai laban bisi audio iya bemasalah lebuh maya aku live nya alai diatu aku uhh sekali agi aku ngenatai ke penghargaan diri empu ngagai bala kita menyadi laban tu ukai aku aja ke ngempu tu tang munyi ku orang ku minta ampun nginjau leka jaku kejayaan tu besama-sama. Kelebih agi ba RTC family empu uhh RTC ngasai ke perjuangan tu ukai kediri aku aja. Perjuangan tu sama-sama kitai kelebih agi kita ti follow, kita ti langgan, kita ti subscribe channel tu menyadi. Au, terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala kitai nya alai iya ngena peluang tu aku ngenatai ke video kami sebilik RTC family uhh ngambi ke kita nemu nama asai ati pengaga ati kami sebilik kami menyanak au aku bini aku enggau bala anak aku mega sida iya bisi ucapan ngagai Bala kita penghargaan ngagai bala kita ke debai ke sekali tu. Nya alai uhh aku terus uhh ngenang sejarah keterubah aku ba dalam youtuber tu menyadi dalam taun 2019 kena ka bulan sembilan. uhh Muka channel keterubah enggau ensera. Junau semalau lemai besiri danji Panggau Libau. Nya aaa keterubah lalu iya ke nulung aku muka channel tu aaa ngadu ka channel RTC channel tu nya bini aku empu Patricia Wong aaa iya meh ke ngeregister mendaftar ngatur semua utai tu maya nya aaa laban aku tu munyi ku aku aku semina ngereja ke iya tapi semua aaa ngatur iya magang ngadu ke aku maya nya laban aku nadai betinjau ba orang bukai nadai belajar ba nadai orang ngajar aku menyadi baka ni ka muka channel baka ni ko aku ka ngepun ke diri empu nama utai ke tekan kini tunga register iya uhh aku enda nemu maya nya nya alai semua diserah ke ku ngagai uhh Patricia Wong magang bini ku mega tauka indai Melda neh uhh. Iya meh ke ngurus, iya meh ke ngaduka channel tu nyentukka channel tu sehari tu sampai sehari tu. Au dimonitor iya belama. Nya alai enggau tu aku meri terima kasih ngagai bala kita lalu kitai ninga uhh kenang lalu ucapan ari kami sebilik RTC Family. Layan video tu. Hai. uhh Aku indai Meda uhh Ka meri besai terima kasih ngagai semua subscriber laban udah nyukung channel RTC uhh datai ke sehari tu. Emm aku mula ke cherita ku ari kami duai start ngaga channel RTC tu suba. Nyadi RTC tu kala uhh ngaga lagu, kala nulis bup, uhh kami duai kala bisi kompeni diri empu. Da nya kami kala ngeluar ka VCD diri empu uhh enggau bup diri empu ke dijual uhh laban ke mayuh cita rumpa maya nya. Nya alai utai nya enggai nyadi diteruska uhh Ketegal utai nya enggai nyadi diteruska meh uhh iya tu bisi suatu hari iya madahka aku, Baka ni orang ka ngaga YouTube tu? Ku iya madahka aku. Bepun hari nya meh aku mula ngeses semua utai ba YouTube baka ni orang ngaduka channel YouTube tu. Nya alai aku ngaduka channel YouTube kami duai. Ngena nama channel RTC. uhh Bepun ari nya mah iya start bensera. Bepun ari ensera Janji Panggau Libau. Maya nya enda kami nyangka uhh ensera Janji Panggau Libau tu bulih sambutan ari bala peminat. Tang ketegal bara peminat mah ngasuh RTC tu terus bensera. Dah siti ensera besambung siti ensera. Ti nya iya madah iya ka ngaga ensera ke bisi siri. Nadai salah ku aku. Nya ke manah agi ngambi cherita nya ulih besambung-sambung. Enti ketemu aku, aku madah iya nadai orang kala ngaga ensera ke besiri setakat tu. Dei mengepun ke semua utai nya. Nya alai bepun ari nya mah iya pen ngaga ensera ke besiri. Besambung ari siti siri, besambung ari siti siri. Tang semua nya ukai nyamai laban aku empu enggau iya sepemanjai tujuh taun tu. Iya ngaga ensera ukai baka orang laban ensera iya nadai ditulis ba bup, nadai ditulis ba komputer, semua nadai. Tang semua nya disimpan iya ba runding iya empu. Alam tujuh taun tu ukai mudah bisi maya iya nadai idea. Nya alai ukai munyi ku jaku bensera tu. Enti maya kitai nadai idea, lama iya nadai nusui ensera. Lama iya ba bilik studio kediri. Ketegal ketegal iya nemu bala peminat iya nganti ensera iya. Berunding iya ka ngulihka idea kadang kala nanya ga iya ngagai aku. Baka ni ku aku ka neruska tu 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 tu. Maya aku bisi idea, nulung ga aku siti dua. Tang, munyi ke orang, ukai semua utai ke disebut aku nya ulih nulung iya. Tang, sedai upaya meh aku meri idea ngagai iya ngambi iya ke ulih neruska ensera nya. Tang ke sukung ke paling besai adalah ari kita peminat iya. Ketegal kita minat iya, ketegal kita enda putus-putus meri semangat ngagai iya, iya terus ulih bensera sampai ke tujuh taun tu. Aku chukup gaga ati laban diatu udah manggai 100,000 subscriber. Laban utai tu meh ke dianti iya dalam masa tujuh taun tu. Ku nemu ukai mudah pegi iya laban bisi maya iya labuh, bisi maya iya pedih ati laban ba YouTube tu uhh kadang kala kumin orang enda manah, kumin orang medis ka ati iya tang ku nemu iya enda kala putus asa. Laban ba tuju iya, iya nemu mayuh orang nyukung iya ari orang ke ngutuk iya. Sepemanjai tujuh taun tu, bisi maya iya labuh, bisi maya iya lemi. Tang aku madah ke iya, Dek perlu besemangat laban dek kasihka peminat dek ke nyukung dek. Nya alai bisi maya iya enda besensera, bisi maya iya mayuh berunding ba bilik tu kediri. Ku nemu ukai nyamai tang kami sebilik sigi terus nyukung iya laban aku tu nemu tu adalah minat iya satu-satunya pengawa iya ke ulih meri semangat ngagai iya laban iya rindu ngetanka adat enggau main bansa kitai Iban. Nya alai ba pejalai tu terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala subscriber laban kita menyukung iya, kita meri semangat ngagai iya ulih terus bensera. Nyadi aku arap ke semua bala subscriber anang leju meh nyukung channel RTC terus ke sukung kita ngambi ke iya ulih nusui ke kita ensera ke mayuh-mayuh agi. Enti nadai sukung ari kita nadai meh ensera tu nadai meh channel RTC. Terima kasih semua laban dah nyukung RTC. Kan 100 ribu, uh, sepung dah 100 ribu subscriber tu uh, bala subscriber. Awak uh, ngarap ke channel YouTube tu nak badi tu ja. Besai gi pengaruh kita channel YouTube. Laban dia tu dah ba uh, peda kitai ba UPSI, ba universiti bukai, ba USM. Taja pun nya universiti luar. Nama kebuah sida bisi kelab Iban dah? Ya. Kati tau bisi kelab Iban deh? Universiti nya no orang Melayu ga. Ya. Laban ketegal bisi bangsa Iban ke ngetan ke univers uh, adat main Adat asal main asal kitai. kitai. Deh nya meh kitai datai ba universiti laban nadai pengajar ke ngemai nya. Betul. Nadai lecturer ke ngemai nya deh. Ba dini kitai ulih ngulih ke penemu tu dah. Betul. Paling jampat online YouTube Ya, ari meh kitai cara ngiga tu meh info nih. Au ari bulih info utai beketu. Nya alai ngarap ke kitai majak maju uh, channel kitai tu ulih majak ngerembai ila mayuh agi subscriber, mayuh agi orang ninga. Anang anang leju ninga utai ke udah dinga baru laban uh, kitai uh, mayuh maya enda ingat meh utai dinga maya kitai ninga baru engka baka ensera mah mayuh kitai sekali ninga dah kitai enda bulih nama utai ka ditusui nya. Papa nya bisi utai munyi Melayu mesej tersembunyi. Dua tiga kali kitai ninga, nya baru kitai nemu ama amat nama jalai Terima kasih semua ngagai bala kita ke udah meda video sependa 100,000 subscribers tu. Ngagai semua bala kita teruskan nyukung RTC. Bye bye.